Ыам ыйын сэттис күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, киэһэ 7 час 15 мүнүүтэ. Күндү көрөөччүлэр бэрисэ төгүлүтүө киэһэ буоллун, биһиги киэһэҥҥи аһаҕас эфирбитин саҕалыыбыт. Оттон биһиэхэ билигин үөрүүлээх сонун кэллэ, ол курдук Пекиннээҕи циркэ колледжын бүтэрбит оҕолор төннөн дойдуларыгар үлэлии-хамныы кэллилэр. Кинилэр Саха циркэтигэр билигин үлэлиир буолаллар. Уонна бу ыам ыйын 12 күнүгэр үөрэнэн бүтэрэн кэлбиттэрин көрдөрөр, бэйэлэрин билиһиннэрэр, сырдатар отчуттуур кэнсиэртэрэ буолуохтаах. Онно бэлэмнэнии кэмигэр мин биир идэлээх Екатерина Эверстова эмиэ быһа холбоноору үлэлии сылдьар. Күнү доҕоттор бүгүн биһиги циркэ сайдыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон аһаҕас кэпсэтиигэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Төлөпүөммүт аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 уонна студияҕа нөмербит 42 38 97. Онон санааларгытын эмиэ суруйарын биһиэхэ студияҕа циркэ халалтата итиэннэ эдэр кэскиллээх үлэһиттэр ыалдьыттыахтара. Онтон билигин дьэ Катяны кытары сибээскэ тахсыаҕыҥ, көрүөҕүҥ, хайдах эрчимнээх ыччат үлэлии кэлбиттэрин баһаалыста. Катя баргын дуу? Работаем, ребята. Үтүө киэһэннэн көрөөччүлэрбит биһи билигин саха циркатын аренатыгар кэлэн турабыт. Дьэ бу эһиги экраҥҥытыгар сибилигин быйыл бүтэрэн кэлбит үһүс выпускник циркач оҕолор. Үтүө киэһэннэн Мария Николаевна мин аттыбар бу быйыл бүтэрэн кэлбит бөлөх оҕолор салайааччылара Мария Николаевна Голокова турар. Эҕэрдэлиибит. Оҕолорго диплом ылбыттарынан дьэ хас оҕо быйыл бүтэрэн кэллэ? Улахан махтал. Хүр бөҕө бүтэрэн кэллэ барыта. Билигин он оҕо манна бар. Бириминэ хиджаллар отчетный концерттарыгар. 12 чыла барыларын манна кэтэһэбит, кэлин көрүҥ. Арас састаах оҕолор баалар. Хаамай кыраҕат хастааҕар барбыта? Аҕыстааҕар барбыта. Билин бэйтиттэн ыйытыаххытын сөп. Марина Николаевна арааты кинилэргэ даҕатах ийэлэрин кэриэтэ киһи курдук буоларын буолуо дии. Ийэлэрин, эбэлэрин, учууталларын, быраастарын барытын. Быйылгы выпуск дьэ туох уратылаах выпуск буолан таҕыстай, туох идэлээх оҕолор таҕыстылар? Бастакы иккис поколениелар эмиэ үчүгэй баҕайы күстээх баай спортсменнар, акробаттар, ону аһара уратылаах дии санаабаппын, ол гынан баран нүөмэрдэрэ араас жанрдар. Клоунада кыра баар, жонглирование баар, атын тимири квизик көрүүлэр, тангар уонна летящий копьегын диэн нүөрдэр аҕаллыбыт. Көрдөхпүнэ уолаттар элбэхтэр. Уолаттар элбэхтэр. Дьэрэ чугаһан көстүөххэ оҕолору кытта ким баарый? Аха. Данил? Дорообо, Данил. Аха, дьэрэ хайа оскуолаттан барбыккыный? Хас сыл үөрэннин? Бес анар. Бес анар. Хайдах маннык ааспыккыный колледжка кастинг нөҥүө ааспытын да? Аха, баса кастинг ааспытым, онтон киллэрбиттэрэ. Бэйэҥ хантан дьон Дьокуускайтан? Дьокуускайтан, куораттан. Өссө сахалыы аҥарар үккүн, өссө ханнык тылынан аҥараҕыный? Китайский, английский. Бэйэн үөрэттин барда? Онтон эн аатын ким диэний? Бурцев Денис. Хайа оскуолаҕыный? Первая школаттан үөрэнэ сылдьыбытым, манна Кытайга көспүтүм. Үөрэнэ. Хас сааскар театр диплом ыллын? 19-пар. Дьэ, Денис, дойдугун араат ахтыы буохтааххын, төһө оннун ахтылган хайдах тахсар этэй, аҕыннаххына тугу гынар этигини, ыраах ырыттаҕын дьыкытай диэн ыраах дойду дии. Онтон бастаан кэлэн бараммыт ытыыр этибит, почти бары, дьоннорбутун иһин ахтаммыт. Онтон постепенно привыкайдаан испиппит. Онно улаана уже улаана цель курдук буолбута. Бүтэри ханаан. Хас час үөрэнэҕитин артах колледжка? Сарсыарда алтаттан киэһэ тоҕус кыл дьарыктанар этибит. Кытаанах ту дисциплина? Кытаанах. Антонин хас астааххыный уже үлэһит буоллун да Ася? Акын чуду билиһиннэр фамилияң ким диэн? Старостина Настя. Хантан дьаҕыный? Якутскайтан. Настя, тугу хатыыр буолан кэллин Кытайтан? Акробатика на каучук, ону тяжкий. Элбэх доҕоттордоохун буолу Кытайга да? Ханнык омук Кытай, ханнык омук доҕоттордоннун саҥа? Бразилия бар. Оны китайцы балар кытык. Оччоҕуна нар циркачка буолаҕын, олоҕун тухары. Кытайдыы бары билэҕин? Билэбит. Дьэрэ, үтүө киһинэн диэн көрөөччүлэр бизер эҕэрдэлиэх хара. 晚上好. Махтал оҕолор эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө бу күннэргэ циркаҕа Москватааҕы Юрий Никулин аатынан циркаттан режиссер, артист Дмитрий Чернов кэлэ сылдьар. Үтүө киэһэннэн Дмитрий Чернов. Дмитрий, дьара, поделитесь вашим впечатлением о наших якутских молодых артистов. Вы знаете, прилетел я вчера к вам. Мы вчера вместе с Сергеем Васильевичем и с Феклой делали просмотры. Вчера и сегодня. Вчера мы просматривали около 2-3 часов. Сегодня тоже 1,5-2 часа был просмотр номеров. Вы знаете, ну, я много слышал о якутском цирке и о якутских артистах, но в этот раз я безумно поражен, особенно вот новой молодежи, которую мы сегодня просмотрели, безумно талантливая. Сразу видно, что не зря они провели столько много времени в Китае, обучились, очень много интересных новых номеров и сильных трюков. Ребята молодцы, и, ну, собственно, я для этого и приехал. Мы очень долго вели переговоры с Сергеем Васильевичем о совместном сотрудничестве, чтобы я прилетел к вам сюда и чтобы мы совместными усилиями создавали номера. Вот, так что мы посмотрели материал сегодня. На самом деле я очень жду Сергея Васильевича с Феклой, когда они уже к нам сюда обратно в цирк приедут из вашей студии, чтобы мы уже начали общаться и вести переговоры, чтобы с завтрашнего дня уже начать создавать номера вместе. Спасибо Да. большое. Удачи вам. И можно еще хотел сказать, я в Якутске у вас уже второй раз. Я был несколько лет назад в качестве артиста. Приезжали мы сюда с программой цирка Никулина. И я помню, что тогда я общался с Сергеем Васильевичем, он был радостный и говорил мне: вот, наконец-то мы завершим ремонт у нас в цирке. Но вы знаете, прошло очень много лет. И я надеялся увидеть цирк, но, к сожалению, я приехал, а ремонт прошло не немало, а много уже лет прошло. И, к сожалению, цирк, ремонт не завершен, не достроили. Я очень разочарован. Во-первых, я считаю, что жители Якутска во много выиграют, когда наконец уже достроят ваш якутский цирк. И я прошу обратить внимание ваши региональные власти, чтобы завершили ремонт, и к вам сюда смогут приехать большие, масштабные, красивые программы, лучшие программы из России и из-за рубежа. Спасибо. Так что очень надеюсь, что когда-нибудь у вас ремонт закончится. Ну, а я приложу все свои усилия, да, чтобы... Да, все. Сөп, манан холбонуу түмүктөнөр олар сотору кэминэн эмиэ холбонуу баар буолуо. Олег. Махтал буоллун Екатеринаҕа, онтон кырдьык бүгүн те циркэ үлэтин-хамнаһын туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит, итиннэ те Москваттан кэлэ сылдьар киһи бэлиэтээн эппитин курдук бу тутуу туһунан эмиэ кэпсэтии баар буолуоҕа. Онон эһиги бэйэҕит санааларгытын суруйаарыҥ, онно кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ диэн ыҥырабыт. Оттон Сергей Васильевич Фекла диэн театрын эттилэр, онно бу колледжы бүтэрэн кэлбит выпускник, биһиэхэ биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Владислав Сокурутов. Онон дьэ студияҕа ыалдьыттары көрсүөҕүҥ, пожалуйста. Үтүө киэһэнэн. Киэһэнэн. Сергей Васильевич, пожалуйста. Олорунан кэбис, Фекла. Аха, Владислав. Билиһиннэрдибит, Марфа Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Республикатын Судаарыстыбаннай циркэтин итиннэ олорор. Директора уус-уран салайааччыта Сергей Васильевич Расторгуев, бары бэркэ билэбит. Режиссер, артист, гастроллуур труппа уус-уран салайааччыта Феокла Колесова, уонна дьэ акробат Пекиннээҕи колледж быйылгы выпускнига Владислав Сокрутов. Табастан туран ити биһиги саҥа бүтэрэн кэлбит оҕолору көрдүбүт. Сергей Васильевич тэрилтэҕит коллектива кэҥээбитинэн хаҥаабытынан эҕэрдэ буоллун. Хас оҕо Махтал. кэллэ диэтигит? Оттон дьиҥэ да 20 оттон билигин 19 бүтэрдим. А, бүтэрэн кэллэ. А так по 20 диэн ааҕыллар. Онтон барантан биир оҕо сотору эмиэ тахсыахтаах, кырды кырды айдыр. А так 19 диэн. Ити көрдөхпүнэ холобура бары наһаа эдэр баҕайы оҕолор дии. Тэргэл оҕолор. Сэттэ саастарыттан барбыттар. Ити холобура ити Настя сэттэ дии. 7 сааһыттан, 8 сааһыттан биһиэхэ детский оҕо студията сылдьан баран барбыта. Ол ити хас сааһыгар үлэһит буолла? Билигин 15 сааһыгар, 16 сааһыгар. 15 саастаах. 15, 16 төр барды. Уонна олох салгыы 13 ол ататын орто оскуоланы бүтэрбит курдук кини хайыы үлэһит. Атын үөрэхтэрэ орто специальный диэн буолар. Тэҥнэһэр, онти цирковой училище, улахан орто үөрэхтэргэ барытыгар тэҥнэһэр, Россия үрдүнэн, Москваттан ол бигэргэтэр документын барыта кэлбитэ. Онно бу икки син бүтэрбит оҕолор икки выпуск туха ЦВФУга, атын институт, АГИКИга. АГИКИга, физкультурный институт Чурапчыга, эн опсайынан заочно наверное. Үөрэнэн бүтэрбиттэрэ даҕаны бар. Ол аата бу Пекиннээҕи колледж орто үөрэх базатын биэрэр буоллаҕа дии. Онтон Владислав хас сааскар барбыккыный? Мин бэйэм барбытым 3 сыла буолан эрэр. Хаанда 3 эрэ буолан эрэр. Онно 2016 сыллаах барбытым. Оны бу оҕолор тэҥҥэ бүтэрэн кэллим. Ол ата хас хастахы бабыккын? Мен уан билин хүрбэлэхпин. Уон аспын толар толар Ой тетди. Ой тагар Ото холобура кини эн бэйэн улаатан баран бардаҕын диэтэ. Дылы буутун это бухан холун это хойдон диэн курдук кэмигэр. Оттон бу эдэркэн кырачаан оҕолор гытары дьарыктанарга туох эмэ уратылаах да? Баҕар оҕолор түргэнник ылыналлара дуу? Аттан уратылаах баһын бир оҕо бастаан кэлэри адаптация ханнаада эн улахан да киһи буолуох хин бир атын тас дойдуга кэлэҕин дьэ ол иһин адаптация аһыаххынаада халгыныгар этэргэ аһыгар тугар барыта үөниэххинаада улаайа. Антон улахан ураты почти хо парахин бир тугу жартынабыт. Ат кемере кене хим бир ырахан болар, аны хим биттенге поддержкалаан маннык маннык тең. Ылыныытыгар хайдах Ылыныытыгар оттон ылыныытыгар та ырахан хим бир хим бир ырахан. Очоҕо холур саахатын тулга хим бир. Саахаттан улахан тутулга хоох оттон. Холобура режиссер быһыытынан Феоклаан бэйэн режиссердуун диэтин бу билигин кэлбит оҕолору инники үтэрбит оҕолору кытары тэҥнээтэххинэ туох эмит уратылаһар бар да ордуга битэр тиийбэтэ. Уратылаах, конечно, бастытын туран буллаана саастарыгар. Билигин буллаана биһиэхэ үһүс бөлөх тох эпикка дылы бастыкытын инник буккас группа барда. Кыра саастар, кыра саастаахтар, уонна улахан саастаахтар диэн холбоһон диэби курдук ти. Онтон бастакы уонна иккис поколенияларга улаҕана хайдах эрэ бары биир кэметлэрэ. Тон били сылларын разницата улаҕана биирдии, иккилии, үстүү. Биир тэҥ хастаахтар. Биир тэҥ хастаахтар. 9-11 саастар барбыттар. Бары в основном. А так быйыл буллаҕына били тох тен экспериментальный диэби курдук оҕолору ыттахпытти. Саҥа көрүҥ быһыытынан ханнык кэллэ? Саҥа көрүҥ быһыытынан биһиэхэ силовой акробатика, силовой паралар бааллар. Улахан уолаттар аллара тураллар. Улахан. Икки уолы, биир уолы. В основном силовой акробатикаға. Туран акробатика, вольтижная акробатика диэн. Ити эрдэ буолата да биһиэхэ? Та биһиэхэ практически буолата. Де холобура хайдах быһылаага ол саҥа көрүммүт? Дьарыктаныахтарын наада күн аайы. Самый самый интересный номердар олар тагыстылар диэн. Сеп тепки ыппыттен. Аты хим бир олты бягыт көрөр булаккат ханныгары көрүңдөр биһиэхэ. А, аны пола руку номердар саҥа номердар ортора атыбыт. Кытайдарга ырахан соҕус, конечно. Кытайдар били фестивальларга кыттаммыт бирге түбэһэбит иһин ол иһин ороҕор кинилэри кыайаары гыннабыт иһин диэх курдук ол иһин бэйэлэрин саамай үчүгэйдэрин биэрэ сатаабаттар диэх курдук билиҥҥэ дылы баар. Хим бир туора конкуренция. Уже конкуренцияга хайыллар билигини. Оннук эбит. Толата хайды бар буллага дии холору Хайды бар буолла. Сөп күнү доҕоттор биһиги кэлэр түмэхпитигэр кэпсэтиэхпит бу Саха сиркэтин сайдыытын туһунан, инникитин туһунан, онон эһиги бэҕэс наларгытын биһиги WhatsApp-пытыгар эмэ суруйарын дьаныҥырабыт. Бүгүн санатабын, бүгүн биһиги төрдөн биэсэр мүнүүтэ тахсабыт, аҕыс чааска диэри биһи биэрибитин көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Өсөтүгүл үтүө киһи болун күндү көрөөччүлэрбит биһиги Саха циркетин бу аан дойдуга самый хотугу цирке сайдыытын туһунан кэпсэтэ олоробут. Онуоха биһиги кэпсэтиигэ кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Оттон салгыахпыт иннинэ биһиги көрөөччүлэрбиттэн, дьоммуттан сэргэттэн ыйыттыбыт. Ону дьэ кинилэр саҥаларын истиэҕиҥ. Хайдах сыаналыгытый Саха циркатын үлэтин? Мин наһаа үчүгэйдик сыаналыыбын. Только бу дьиэлэрин уоттара кини куруук этэр улаатнарыхан арыйа. Ону ону көмөлөһөллөрө буоллар. Хаччы тиийбэт куруук куруук акастан иһэллэр эбит. Билигин циркаҕа дьыбатах киһи диэн суох быһыылаах. Цирканы билбэт, цирканы сэргээбэт. Атын даҕаны циркалартан аан дойдуттан кэлэн көрдөрүөхтэрин биһиэнэ дьиэбит уоппут эппиэттээбэт. Ол кыаллара буоллар олох өссө иннилэрин диэки дьулуруччу хайдыахтара диэммин олох билгэтигэр эрэнэбин. Кытайдарга сүрбэччэ оҕо үөрэнэн кэллилэр дии. Мин билэрбинэн сөп. Онно ити биһаймахпыт уол онно үөрэнэн кэллэ. Иванов Алексей диэн. Ону буоллаҕына бу биһиги Уйбаноптар аттарыттан эҕэрдэлиибит киниэхэ, Ида Алексейга. Чубат үлэлииллэригэр кэлбит оҕолор үөрэнэн кэлбит оҕолор. Ону, конечно, бэрээдэккэ, дисциплина үөрэнэн кэлэллэрэ буолуо. Икки оҕо баран үөрэммитин билэбин. Бүлүү улууһа Бүлүү куората. Анна Новикова Аля диэн кыыс баран үөрэнэн кэлбитэ. Билигин кини үлэлии сылдьар. Уонна ким Диванов Алеша быйыл саҥа бүтэрдэ. Уонна эмиэ кэлиэхтээх түлэли. Цирка хаджакпыт хау. А? Дите хаджак. Ай, меха цирка хаджуки надо. Цирка хаджан аха. Оҕолор нүмердэрин Нүмердэрин наһаа үчүгэйдэр. Билигин наһаа хайдыбыттар. Кытайга үөрэнэр буоланнар. Киһи киэн туттар оҕолоро дии. Аа, киһи киэн туттар. Нүмердэрин наһаа сөбүлүүбүн цирканы. Уопсайынан баһаха айыкката. Наһаа хайдыбыттар кырдьык. Аан дойдуга иһин биир туохтаах таххар баҕалаах күстээх хайдар. Уонна оҕолор отон улахан Кытайга үөрэнэн кэлэллэрэ быдан туох биһиэхэ эмиэ атын аҕалар, хайдыын аҕалар. Кыды сайдыылары, ситиһиилэри уонна курут инник уже үчүгэйдик үлэлии сырыттынар. Ити курдук дьон-сэргэ санаатын иһиттибит уонна атын Тыргалы циркаһ дьон бары саха сиргэтин хайҕыыллар уонна барытын билэ-көрө сылдьаллар эбит. Туох баарын бэйэлэри туох ханаалаахтарын барытын тиэттилэр. Мин өйдүүбүн оскуолабын аһыртахпына Кытайга оҕолор үөрэнэ барбыттар үһү, онно бараҕын дуо диэн биирдэ ыйытыы баар этэ. Онно мин баҕарбытым эрээри били мин сааспар тиийбэтэҕим быһыылаах диэбит курдук үс көлүөнэ үһүс көлүөнэ кэллэҕэ дии бу. Дьэ Пекиннээҕи колледж үөрэҕин холобура Сергей Васильевичтэн хайдах ситимнээхтик үлэлиигитий уонна уопсайынан тоҕо чуолаан бу Кытайга үөрэттэрии буолбутай? Тут бастаан эттэххэ это бу Министерство культуры министерствота тэрийэн группаҕа түбэһэн онно бара сылдьыбыппыт Пекиҥҥэ улахан группа Изабелла Николаева онно үлэлиһдэн тэрийбитэ. Ол группа киирэн эрдиттэн былааннаабыппыт. Бу Кытай школатын баран көрүү Оны министерство культуры министерство да кытта көрсүһүүгэ эмиэ бу Кытай боппуруоһун үөрэтии боппуруоһун туруоруххана да диэн бу тоҕуһун алта биэскэ точно өйдөөбөппүн. Онно кэпсэтии тахсыбыта, ол кэнниттэн ол онно ол школа директор, зам директорын кытта солбуйааччытын кытта көрсөн кэпсэппиппит. Хайдах буолуой бу биһиги все-таки биһиги аттыгытыгар олоробут, майгынныыбыт, олох кытайдар курдуктарбыт, олох убайдыы быраат курдуктарбыт биитини үөрэтиэхпит этэ бу диэн хаччыга биллэн туран. Ол бириэмэтэ бу Кытай сайдыыта саҕаламмыта. Онно түбэстибит быһыылаах дии саныыбын билин санаатахха. Ону хадары сэҥээрбитэ. Күдьүк оннук ыныахха сөп диэн. Ол кэнниттэн дьэ бу Матвей Васильевич Мучин правительствонан ол иннинэ ол Михаил Ефимович Николаев ыйаах таһааран бу быйыл 25 сылбытын туолабыт күһүн. Циркэ тэриллибитэ. А то Матвей Васильевич Мучин үрдээн поддержкалаабыт правительство өттүттэн департамент үллэһидэн. Онтон дьэ ол кэпсэтии тахсан сүбэлэһэн хайаан онтон дьэ Холобура атын специально Кытайтан кэлэн группа улахан цирка ол бириэмэ школа директора баран көрбүттэрэ Матвей Васильевич көрбүтэ. Ол кэлэннэр таланнар оҕону 400 оҕоттон 20 оҕону таламмыт. Ото ол оҕолору кытайда хайдах саналларый? Хайдах саналларый? Үөрэҕи ылыналлара хайдах быһылаай бу? Ол бастакы бастакы бу барбыт оҕолорго кытаанах оҕус этэ. Условията ыарахан соҕус этэ. Билин үрдээн сайынна, үрдээн тутуу элбэх барда. Олорор дьиэлэри үрдээн эмиэ сайынна. Билин общежитиелар олох современный иккилии, үстүү, төрттүү да Хас биирдии хосторугар бээлэрэ туспа душтаахтар диэбиккэ. Олох современный условия олороллор. Ото бастакы була ыарахан соҕус этэ. Онно тренердэр эмиэ кытаанахтар этэ. Эти хас лахам трен көрбүтэр бастакылар 2 тыһыынча? 2 тыһыынча 4 сыла. Түөккэ. Владислав, дьэ хайдаҕай условиялар? Төһө овсенан күүстээхтик туталлар хабаллар эбитий? Этэргэ олох кымньыннан таһыйа-таһыйа үөрэтэллэр диэн сурах баар этэ. Хайдаҕай? Блин, аримелте диэкил. Блин, блин, ото олорор иин өттүбүт барыта инник туох дьарыкпытыгар оттон дьарыкпыт ыарахан хаос. Таһын хасса да алтаттан хыдьар буоламмыт киэһэтин халыйабыт. Хасса да холобура алтаттан дьарыкка таххабыт, киэһэ тоҕус каллы. Онно кыдьабыт. Дьарыктан дьарыкка диэн курдук. Ото олороргут, ити этэргэ ылы душкут игин барыта баар. Аха, хоско хоспутар икки буолан олоробут. Хоспут хоспут иһигэр душпут, туалеппыт барыта бар. Условия барыта. Условия барыта бар. Телевизордаахпыт. Астары үллэрэ хайдаҕый? Астары үллэрэ кытайдар бээлэрин астарын аһатаһатыллар. Ата итак туга аһыыбыт. Постоянно китайскай аһыыбыт. Онно туохтаат, еще баас туохтаахпыт, асловойдаахпыт. Онно. Билдем этэ сахалыы ас. На биирдэ уонна ха уонна учталбыт астааччы Мария Николаевна. Мария Николаевна киһи асастыыр буолар. Киһи асастыыр, аха. Уолаттарга. Саха аһын диэн. Аны хас күнэ ыйааһыҥҥа туруохтарын наада. Ыйааһыннар тахсыбатын курдук кыргыттар особенно. Эти бастакы үөрэмэ көлүөнэлэр билигин циркаҕа бар үлэлиһитэлэр да? А, билигин оттон уонта тахса уже артистар болот. Үлэлии сылдьаллар. 15 сыл буолла дигинен пенсияны уже 15 сыл үлэлээн баран акробаттар балет артыыстарын курдук эмиэ тэриниэхтэрин тылы. Олох кылгас эбит 15 сыл сылдьар. Атын сиргэ холура бу колледжы бүтэрэн баран атын сиргэ үлэлии барбыттар бааллар ду? Ох кэриэтэ. Бары ча бу сиргэ. Рахана били атын туохтарынан атын атын причиналарынан барбыттар бааллар. А так атын сиргэттэн барахпыттар бааллар ол быһыгар. Бэйэлэрэ кэргэн тахсан иин салҕаабатах оҕонньотторо бар сөбүлээбэккэ диэх курдук. Ол ата холобура бу манны бүтэрбит дипломнарынан биһиги атын үөрэх атын тэрилтэҕэ үлэлии киирэхтэрин сөп тохтор атын дойду циркэтигэр Россияҕа билинэллэр да ол диплом. Ол сөп гынан баран бары билин биир программа курдук, онон бары сольный диэх курдук. Бараллара ыарахан устук. Бу мандыгы бүтэрбит оҕолор билиҥҥэ үлэлии сылдьаллар холобура ким да барбата. Ким да барбат. Ол иһин бар син биир бу циркаҕа хайаан даҕаны 5 сыл үлэлиэхтээхтэр. Онтон дьэ салгыы бу циркабыт сайдарыгар үлэлиэхтээхпит дьонтон бэйэлэрин өйдүү саныы сылдьаллар. Ото Кытайга үөрэтии халҕанар дуо эбэтэр атын тугу өссө толкуйдуохха сөп? Салханар Ил Дархан Айсен Сергеевичка мүрдээх махталлаахпыт. Олох салгыы үөрэтиэххэ наада диэн билин бу Юрий Степанович Пряновтыын министр культура министрин кытта баран кэллибит бу отчетный выпуска. Онно онно кэпсэтэн кэллибит. Булан оҥоһулунна. Эһиил саастан төрдүс набор буолан сөп. Сен биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар диэтилэр, ону дьэстиэҕиҥ эрэ, алло. Түкээнэн истэбит. Алло, дырабыларын. Дыраба. А, бу биһи циркабыт саха саха сирэ циркалаахпытыттан сүрдээҕин диэн үөрэбит. Аха, Сергей Васильевичка махтанабыт барыларга. Хомолтолооҕо диэн Марфа Петровнабыт барбыта. Уонна Асбы Зинаида Кононова ааспыкка конкурска кыттыбытым. Марфа Петровна кириэһигэр диэбит курдук. Онон мин бу цирканы сүрдээҕин сөбүлүүбүн, хайҕыыбын уонна өссө сайдынныннар уонна диэбит уоппут өссө эмиэ сайдарыгар Сергей Васильевич арааһа бары күүһүн уурара буолуо. Махтал буоллун эһиэхэ циркаҕа. Көрөөччүбүтүгэр махтанабыт үтүө тылларыгар манна эмиэ көрөөччүбүт суруйар. Ити цирк артыыстара оҕолор хас аастарыгар пенсия тахсаллары уонна ол кэнниттэн тугунан дьарыктаналлары атын идэтэ уопсай орто үөрэхтэрэ суоҕа мэһэйдээбэт дуо диэн ыйыталлар. Ити 15 сыл диэтибит дии. Этэрбит курдук 15 сыл. Ата ти кэпсээтибит ти, биһи кэпсиирбитинэн оҕолор үөрэхтэн колледжы бүтэрэн бараннар кинилэр кэлэннэр үрдүк үөрэххэ үөрэнэллэр заочно ким ханнык идэни таларынан ким тугу кыайарынан диэбит курдук дии онтон вообще артыыс курдук быһыытынан кинилэр 15 сыл үөрэнэллэр үлэлииллэр 15 сыл үлэлээбиттэрин кэннэ син бир төһө да физически хатаан үлэлиир буоллахтарына кинилэр хаалан дальше үлэлииллэр. Үлэлиэхтэрин сөп дии. Оччотугар буллаҕына холобура бу иһин те үс көлүөнэ кэллэ, бастакы көлүөнэ бүтэрбитэ 15 сыл буолла. Ол аата цирк оскуолатын барбыт дьон бар буоллахтар. Биһи бэйэбит сахабыт сиригэр манна цирк оскуолатын арыйар Отто теми дьиэбит улааттаҕына Дигинен дигинен оннук тэриллэри болар үчүгэй буолута. Биһирдэх бай культуралаахпыт, олоҥхобут диэн Опсан фольклорбут үрдээх киэн куон үрдээдирин философскай онно ол иһин үрдээх уратылаахпыт. Ол иһин бэйэбит ураты оскуола тэрийиэххэ сөп этэ диинэн. Ол гынан барантан биир условия тэрийиэххэ надо. Блин, эттэххэ бу колледж культура колледжын да иһинэн бу АГКИ да иһинэн диинэн бу АГКИ иһинэн холбура бу орто специальный цирка отделениетын аһыахха сөптөн кэпсэтии бара турар. Кафедра кафедра цирка диэн. Динан инники кэскилгэ оннук былааннар бааллар. Только оны база надо. Салгы тутулуннаана, эти пристрой курдук тутулуннаана, кырдык общежитие, гостиница бар булуктах, оннатын центр ден би холбура. Учебный центр. Культурный центр, международный центр циркового искусства Арктики ден аттых бүтүн себете. Онна онна эби улахан залынан Онно эби бу кэлии гастролларга эби условия надо. Элбэх маллаах кыын кэлэллэригэр. Эттен же холобура культурата биһи культурабыт үгэспит барыта быт циркэ нөмердери киирэр кыахтаах та. Кыахтаах буолла. Киирэр кыахтаах. Би олоҥхону да көрдөрүөхпүт сөп. Циркэ нөмердери. Оннук буолла. Билигин хим бир Үөһэ аллара орто хим бир дойдуттан билигин тох бар театральная еген маннык постановкалар еген де билигин уже Ким бир цирковой искусствоны тутталлар. Киһи кыаҕын, киһи физическай тоҕун көрдөрөллөр дии. Аны бу биһи гастролга сылдьабыт. Тепло веч... Тепло вечной мерзлоты диэн. Быйыл буллаана биһи саҥа дьылга Минскай куоракка үлэлээн кэллибит. Биир ыйга 69 представление, күҥҥэ үстүү представление санаан көрдөххө ким бир физический тохтоллаах нагрузка. Полтора тыһыынча миэстэлээх циркаҕа биир да билет суох. Биһи уже билинэллэр була дии Биһи уже кэлбиппитигэр, биһи хаһыска вот 16 чыһылаҕайын кэллэхпитти, хаҥа жыл этин декабрьга уже билет суох этэ диэби курдук. Онно били цирковой искусствонан мин санаабынан биһи культурабытын дьиҥ-дьиҥинэ бартын көдөрөххө сөп. Ырыа да ыллыахха сөп, хобуска да онньуохха сөп, үҥкүлүөххэ да сөп. Онно вообще маннык обширно бэйэтэ туспа улахан шоу болор. Синтез курдук болор. Манна көрөөччүбүт эмиэ ити ханаага бэйэтин санаатын этэр, Мамонтенок сыл ахсын конкурс фестиваль буолар, онтон этэн туран Саха циркэтигэр оскуола ырыллыытыгар эмиэ бэйэтин бэйэтин санаатын этэр. Онтон киһиргээбэккэ таха кырдьык бу кэлэр гастролтан көрдөххө, Саха циркэтин артыыстарын толоруута олус таһымнаах диэн мин биир бэлиэтиэм этэ. Кэлэр түһүмэххэ салгыы кэпсэтиэхпит, биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Манна биһиэхэ көрөөччүлэрбит суруйаллар Дюсалей циркатыгар Америкаҕа, Гонкоҥҥа, Пекиҥҥэ оҕолору кытта сылдьыбыппыт. Онтон биһиги оҕолорбут кинилэртэн олох хаалсыбаттар аан дойду таһымыттан диэн нуччалыы суруйалларын туруору тылбаастан иһэбин. Тутатына Вернадская циркатыгар сылдьыбыппыт кыһын Россияҕа оннук нүөмэрдэр олох суохтар диэн биһиги оҕолорбутун хайгыллар. Биһиги көрөөччүбүтүгэр махтанабыт. Кырдьык даҕаны ити курдук биһиги оҕолорбут таһымнарын хайуйа көрөөччү барыта бэлиэтиир. Наһаа үчүгэй. Билигин мин биэрдэлэм Екатерина Эверстова мен циркэ биир муннугуттан холбонуоҕа, ону бастаан кинилэр тугу санааларын тиэрдэлэрин истиэҕиҥ, онтон кэпсиибитин салгыахпыт. Дьэрэ. Олег биһиги саха циркатын манеһын кэтэҕэр сибилигин турабыт. Дьэ элбэх көрөөччү билбэт, көрбөт сиргэр кэлэн турабыт. Мин аттыбар бу цирка главный режиссера Мария Харлампия Попова турар. Кини биһиэхэ бүгүн экскурсия оҥорон көрдөрүөҕэ. Дьэрэ, Мария кэпсээ эрэ, хайдах тэринэн дьаһанан олороотуй манежка нигер? Үтүө киһини. Бу цирка артыыстара манежка тахсар выходтара бу форган диэн сөп. Аха, бу за кулисами биһиэхэ форган кэннигэр бу көрөргө курдук улахан баайа реквизиттэр тураллар. Реквизиттэр турар сирдэрэ суох, кыараҕас соҕус биһиэхэ манна. Ити кэннигэр булана конюшня бар, кыыллар бааллар. Онно помещениебыт кыракый буолан кыылларбыт аҕыйахтар сөп. Аха, ыттардаахпыт, табалар бааллар, аттар бааллар, змея бар, холууп бар, онно онон бүттүүбүт диэби курдук. Холобура биһиэхэ улахан соҕус помещение эбитэ баара буоллар, биһи элбэх өссө кыыл ылыахпыт эбитэ буолуо дии. Уонна биһиэхэ быйыл оҕолор үөрэнэн бүтэн кэллилэр, 19 оҕо. Холобур кинилэри гримеркаҕа киллэриэхпитин гримеркабыт тиийбэт. Көрүөххэ киирэн гримерка. Бу клоуннар гримеркаларыгар киирэбит. Манна хас киһи олоророй? Бу манна сэттэ артыыс бар сөп. Аны бу кинилэргэ түөт туохтаахтар, сиэркилэлээхтэр, бары кыбыллан олороллор. Аха, на Аха. Мариятон биһиги Саха цирката национальный цирк буоларын быһыытынан ирдэбилэ эмиэ атын буолуохтаах буолла дии. Туох ирдэбиллэр тураллары холоро бурдук национальный хайысхалаах цирк. Биһи национальный циркабытыр, конечно, биһиги именно сахабыт туһунан тух сайыннарыахпытын наада. Уонна сахабыт тугар сөптөөх кыыллары ылан, уонна ити сахабыт тугун иһин бир сирин аатырдар курдук сайыннарыахпытын наада циркабытын. Чоно кыратык баҕа санаа оҥорон көрүөххэ. Арай саҥа дьиэ бар буолун, туох бар буолутай? Биһиэттэн улахан кыыллары ылыа этибит. Холобур элбэх баҕайы табаны ылыа этибит. Онно манна табалары бартын сүүрдүө этибит. Ону табаларбытын холор туруора сирбит суох. Ол иһин аҕыйах табалаахпыт диэбит курдук. Сөп. Аны буоллааны бу саамай тэпсиллэр дьэ ол кыыл-сүөл бу артыыстар киһи тэпсэр арена буоллаа дибит да. Манна эмиэ бу көрөбүт кистээбэ көрдөрөр булаппыт да. Хайдыбыт тэһирдэр бааллар тэпсиллибит ди. Хас сыл бутурдай? 2004 сыллаахха бу циркабыт тыгар киирбиппит, онно бу манежпытыгар каучук диэн бар бу. Хэп резина. Ол онтука буллаҕына ремонт, там уруккуттан оннук же турар, ол иһин ремонтну сатыыбыт. Алдьана турар клейдыыбыт, онтукабыт син бир хонносто турар, саҥалыттан оҥотторуохпутун наада этэ. Ол эрээри кыһалҕаттан куттаммакка үлэлии хамсыы олороҕут дьэ хассын эмиэ хаамый үлэҕэ түгэнэ буолуохтаах туох көрдөрүүлэр күтэлэр биһи көрөөччүлэрбит? Биһиги буолааны сассын скверга биир чаастан полевой кухня хайыбыт бэтэрээннэрбитин обязательно аҕардалиибит, кинилэргэ представление концерт курдук көрдөрөбүт, үөрэ көтө. Онтон 3 чааска уже манеж иһигэр эмиэ эстрадно-цирковой представление буолар. Үлэ хамнас ба? Үлэ хамнас бара турар. Онно бу оҕолорбут поколение кэлбитигэр кинилэри кытта эмиэ 12-ке Майя хайыыбыт представление көрдөрөбүт. Эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт, барыта табыллыннын, этэҥҥэ буоллуҥ. Биһиги холбонуу маан түмүктэнэр. Үлэлээтибит корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Гаврил Дичков. Көрсөххө диэри. Сөп, махтал буллун. Мин биир идэлээхпэр ити курдук цирка кэлин өттүн биһиги көрөөччү дьон көрбөт сирбитин көрдүбүт, иһиттибит. Дьэ, онуттан манна элбэхтэ ити көрөөччүлэрбит бэйэлэрин да ханааларыгар эттилэр дии Сергей Васильевич. Холура дьиэ уот тутуллара буолар диэн. Ити усын балыһыны ханна тиийдин? Вот ити эби кини бити кырдык куттаата буолаахты Мария Павловна. Наһаа элбэх кылламматы буолу. А так кели олохон программалар кэлэллэригэр биэхэ ситэри тутууна. Условия. Олору сиддере уонна кэлэн элбэх паймаллах уонча уонтан тахса түрден тоннулаах фуралаах программалар ти Хабаровскига, Владивостокка, раны цирк Никулина, Япония баран иһэн кэлэн биэхэ кэлиэхтэрин баҕараллар. Ну, вам не, у вас негде разместить диэн отказтаан иһэллэр. Элбэх кыылардаахтар да бааллар. Олохтоох дьон ону көрдөрөр. Улахан кыылардаахтар, слоннардаахтар да кэлиэхтэрин хэбэтэ холбура. Ону эмиэ көрдөрүөххэ хэбэтэ болла. Ол гынан баран да биһи ханна да батары сирбит суох. Ону билин тутуллар болар олох киэнник олох сайды икки сайды да бар холбура циркабыт. Циркабыт иһин 15 сылы быһа син тохтата эргерер болан. Ото тутуллар кэскиллээх да? Тутуллар кэскиллээх. Айсен Сергеевич уонна Владимир Солодов икки жыл иһигэр Владимир Солодов 2 жыл иһигэр саҕалыахпыт диэн үрдээн эрэннэрбитэ. Оннук Инстаграмга Инстаграмга прямой эфир. Коробка. Оны үрдээн тэҕэйэбит, онно күүтэбит, хайаан да тутуллу диэн биһи эрэллээхпит, өйбүл бар. Сэ биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар, ону истиэҕиҥ эрэ. Алло. Үтүө киэһэнэн. Алло. Истибит, үтүө киэһэнэн ыйытыгын биэр. Үтүө киэһэнэн. Наһаа үчүгэй биэрии. Бэбу Чурапчыттан Уйбаан Мөтүрүс Понурев диэн уонна оонньор ыйытабын. Сэргэй Балалыспын икки ыйытыылаахпын. Сэргэй, Сэргэй диим. Дайан эдэр этиэдэр билигин да эдэргин да өрдөөҕүтэн Чурапчыга кытаанахха таххан биһиэхэ миэхэ сылдьан аҕаҕыныын Танда диэһиргэ куолахтаан тураҕын. Уолумна дьэ аҕыйах буолан элбэх баа өлөрбүппүт оннуйан дьэ ытаргынан оһуобай этим да сонон сэргэй билигин ити бириэмэн суох буолла даҕаны билигин да бултуубун да суох тоҕуна өйдүүбүн да суох икки сыйытым Сөп дьэрэ. Мааппалыын дьэ бу хака сииркэтин аатырдыгыт бу мөлүйүөн аҥардаах хакалар бутунаан дойду аатырдыбыт наһаа үчүгэй. Эргэдьэти сииркэбит тутуутун билигин да ыйыттылар. Хаһан тутуллар туох дииллэрий махтал. Махтал көрөөччүбүтүгэр дьэ олус үчүгэй. Олох үчүгэй харахтар. Молодец. Бултуубун, бултуубун, бултурбун үлдээн сөбүлүүбүн. 11 сааспыттан Аммаҕа аҕабын кытта, убайдарбын кытта сылдьыбытым. Билигин нуотараҕа кистээбэккэ эттэхэ, былырын дээн тууппут. Сылайа сынньана таарыйа, салгын сии, энергияла тахса турабын. Саха кидим Быйыл бу Аммаҕа оонньуу буолуохтаах. Онно эмиэ там главный режиссер быһыытынан үлэлиэхтээхпин. Бэлэмнэнэ сылдьабыт. Олейн билин бу музыканан дьарыктанабыт. Олейн барбакка сылдьам онно бу этэллэрин курдук Мария Павловна этте асын өйүн улахан сылайы буолар бу Марфа Колесова Марфа Петровна бэйэтэ тэрийбит бу проега. Бэйэтэрэ бу аҕалара мин кынным Бөтүккэ Петр Гермогенович сэрии аҕа дойду инвалида, уонна кавалер ордена славы, за отвагу медаллаах этэ, онтон аҥаар атахтаах кэлэн оҕобону иитэн улин ити үчүгэй сассын уонна өйүн полевая почта үчүгэй көрдөрүү кыйыы күнү браник болар ветераннарга. Сөп, онутун ичи Чурапчыга лагыр бар ити. цирка лагыра. А, тунна Петр Николаевич Калачев билингадли, оны жарыктанар, оны те учуйбай конкурстары терьер. Манна ме көрәчләр бу сүрәләр сәп Чырапчыттан Посельскийдер жекерген цирка кыта гүверен биттер 15 сылларынан, онно болбут Александр Посельский төлә хартыз. А, деди, оны әтәр олар бу. Дигеннән танти кайдыра саңа тагысты дия курды кука. Билинне, олин бүгүн эме тоққа жарыктанар тахтан эме лох. Всенародный девикаллы. Гардилати бит. Саңа Эме үйрен көтөн. Дән үйрен көтөн. Гардилати бит Александр. Сергей Васильевич онна Марфа Петровна памятник туруру Канада ден баран маннык лилерин ыталлар. Сәп салгы көрәчләр бит этилеригер кирекка. Ам бу манын бүппет бит. Эти курдук биһиги көрәчләр бит эме бәйләрен сыналарын үлләстеләр. Де оннан инникитин бу быйыл хүрбе бес сыллах булан юбилей дети. Үтчәнен режиссер быгытынан Феокула Холобрайын тугу белемнеги тиянны кыргыз. Это юсали ден әтлелер ден. Трене бай. Ага, биһиги боллаана быйыл хүрбе бес саас болар. Онон боллаана тох биле указ тахыбытынан күһүн. Хеп сентябрьга балагана егар. Охлен боллаана биһиги балагана егар бүтәһигер деки международный фестиваль бүтін ытых бүтін бағарабыт, Мамонтенок. Уже биле кыра олар гара болбакка уже үрдүк тахымнаахтык улахан биле возрастной категорията хох тенти, хеп. Охлен боллаана эмиек күстә хогос нөмердәре кәтәһәбит, интересне боло диханыбыт. Онна ол же күрдүк бихаттан хим бир форум болуга. Жюри членнерин ана улахан жоннор эме калихтактыр. Улахан жоннорун. Монте-Карлоттан тиета бу ким Илдархан адыттан эме ыңры бар бута. Принцесса Стефания бу фестиваль председателя. Быйыл теме ол мен жюриге ыңраннар саутаннар. Бу алты кихи андый туттан олар жюриге мен киремен бу биги Россияны цирка сака цирка бутун сака херин билинитеден үдән кен туттабыт туттабыт. Жа Владислав, эн эдер киһи баһаңы битерен келбик киһи быһытынан жа билигин бән сынаган этер холор саха бу циркетен сайдыттыгар өссө тухнадын. Түмүк курдук. Бар эделерин ити этелерин курдук. Хаңа өттүн туохтарын нада жаһаныбын. Тулхан тохна тох күскөлү ханада. Нотон күскөлү ханада. Эреле хеха буллага жетти. Эреле хеха, ол хин күскөлү ханада. Жарык хин бир бара турар. Тактабыт репетиция күнө. Хаңа хаңа улахатын хаямды эбием дикни. Хаңа улахан спектакль турарах бутуннады биһиге. Уже маннык международный уровень нахти курдукте, потому что биһи була быйыл уже эпикадалы окно в Европу открыли. Голем буллагана уже хаңа спектакль бүтән хаңа улахан шоу оңорому биһи уже сири дойдуну бартын саха сиригер маннык цирка бар. Россияга самый чуй команда, режиссерская команда бар. Монте-Карло быйыл киндер проектора манныгы местен ла золотой коловон. О киндер китте блин алтыга капсита хаджабыт. Хачата булун, ехан урокпут не хуже десалей дилли. Сал тагам ехилде харел бар. Хачи көрүлнәнде. Бияхат бу себе бесылы устата дигенен постановка хачи дигенен берилеликти дих кайт. Ти теплович номер длаты бәйбит әлдер бу хачи. Тобонна юбилейнен связьтен оттон мен курдук өйбүл бар болар еренер булак битте. Те оны олақ кылгасты Сергей Васильевич, олақ кылгасты кен бәйін түмі ханағын. Ото бу бейге көрәчүләре мактанан туран бу чуйбайтык би цирка бутугунан эпиттеринен онна бу кален кален хер браннигынан хүрдә кулы браннигынан гаддалибит дорогой болун цирканы таптан сыджин өйен. Оны уйын 12 күнігер дәдер оғылар отчоттыр концерттері ыңыралар, саха циркелігер. Күні доғыттар бұғырдық оттан биһиги андайдуга тахымыгар тақсар бұты культура бұтын искусствотын көрдері саха циркатын искусствота. Өссі дағаны сайда тұруға. Онна биһиги көрәтшілер ме бәйбі калапытын келдірек. Көрсе хобу дері.